Alright mga kasin, the problem of the day nga napadayawan nga may basa na tangal daw kit agapuke ni Randy iti Baguio City. Okay, padaanan tayo ti surat na keno anya iti linaon dayta nga surat ken anya ti problema na nga kayat napabalakatan kada tayo. Alright? Sagudahin nga ti surat ni Randy. Dear Cassie, kadigiti saan pa nga nag-share this program mga kasin at barang adadute nga agdadanggay dat nga oras adadute nga makangeg ken makabuya ti panakaibasa ken panakaidrama dati problem of the day ni Randy iti Baguio City. Kaditi dahil nga gundawa, hindi nga ro din binsa-binsaen, ti pakasaritaan ti parikot ni Randy. May isa nga igurot. Ket kastoy man ti linaon, wino sinaguday ti surat ni Randy. Ada paset ti maysa nga Iloco a kanta. Sikat na sikat. Amo tayo amin dito eh. Nga di mangyag ko ket magustuak metten nga ulit-uliten nga ibaga. Nga kunana, di napudno nga ayat, awan pateg tinaglabas. Naadanak ngamin kadagiti napalabas ajak kayatin nga lagipen, awan ti pategdan kanyak. Ngem amo tadagitoy nga napalabas ket isudamet ti mangar arya kanyak ita. Ket kastoy man garod arugyan asalaysayen dagiti pasamak. Dagiti ulbod ken alilaw nga babae. Ni pare. Saan ka nga gibuo nga pare? Agpapada amin nga babae. Egtal na ka nabartik kan. Umay kan tayo tulod kan iti silid mo. Sa anak pa nga nabartik pare. Uminom tabay. Saan ka nga rod nga ang pungto takasta. Kaya gibuong ka matin. Sakit nga rod tinakim ko pare. Ulbod ken alilaw dagiti babae. Namindua ako nga nagayat itinapudno, pare. May manya tinarabid da kanyak. Inalilaw dak. Nagkarida ng saan damit nga natungpal ti karida. Nakiasawa damit iti sa bali. Anyan ko matiawang kanyak, pare. Anyan ti awang kanyak nga aday iti sa bali nga lalagi alaman ibagaman. Pare, stunan. Kinanya ti basol ko tapno aramiden da kanyak ti kastoy. Awan ti basol mo, pare. Isuda ti agbas basol ken ka. Gabutas saan da nga mo tagpili. Ang saan na may sa ti babae pare. Urayem ti babae nga naikarya para king ka. Ang ulbud ken alilaw amin na babae pare. Awanin ti palagtalik ko kadakwada. Agpapada amin nga ulbud ken alilaw. Saan mo't isiguro amin pare? Saan man? Agpapada da amin. Shoutout pa kini Rickson Ganaban, Pascual Ganaban from Saudi Arabia, ni Maricel Yanto Pasyon, ni Ate Helelo Bendino yun, ni Ate Novelyn Ramos nga agbibuya from watching at the hotel. Wala na, wow. Honeymoon nyo ka di ate. Napanda siguro nag-hotel ken Manong Bong. Sana all nag-hotel. Ayun. Apay ka tanong makangigak ti hotel sa balit lang tat mapampanunot ko. Mapandalang mga anti-chicken. Ayan, hello pa kini Maris Joy Jacinto nga bakit ni John Paul Pascual.
Comment, dito kaabay ko dito eh. Inta mga rod, ag hotel, kung kunano ka din. Hello, bagay ni Lori Bagsik Melandres, Almata Borbala. No way, oh my God, kung naman ni Ate Novelin. Ni Carmencita Martinez, iti Hong Kong. Saan kasin? Kung na. Nabartek ka malin iti rabi apok. Lula, ay, imbis buka malin dita salas. Ay, pasensyan Lula. Ala, agkaldo ka tapdo aglingit kakit mapukaw ti sakit ti ulong gapo iti jaski nga arak. Pasensya kayo Lula ah. Ay, gapo manin ka ti iti babae. Naksayan manin ti biyag mo ah. Ay, kakasanon na itultuloy mo manin ti agbartek kat agsakit ka barok. Apok, ay mga nuumununa ka pa nga maapit nga mitisak. Saan nga tamot, Lula? Eh, malula titawid mo. May dasig ititawin ko, alaman. Di mo kadi kaya't nagpaot ti biyag mo dito ilubong nga kas kanyak. Ha, Rande? Lula, kasla kay kaya't kung ti matayngim ti kanayon nga agsagsagaba, ti kastoy. Ay, naapok. Panubok laeng ni Apo Diyos ken ka, dagito nga papaspasamak iti biyag mo. Panubok? Saan ka di nga maumat ti Diyos nga mangsubok kanyak, Lula? Anya ti kaya't nakasubukin kanyak? Kinapi nga siya klaeng. Ay, Apok, saan mo nga babalawin ti Diyos? Saan ko nga babalawin, Lula? Agdamdamag aklaeng. Apok, nasubok kami kaday dinanang idita na aksidente anatay day ditatang. Manula titawin ko idi Lola, no malagip yo. Ay, malagip ko ah. Ti ka di manin man napalabas ti malagip mo, Rande. Nagrigat kami nga, Lola. Nagrigat tayo. Ngamin karigatan day dinanang nga insakad ti panagbiag tayo ken ti panagadal ko. Ngaman yat si marunong na pasamag, Lola. Kay kunak man la para king kakit awan ti patig tinapalabas, Rande. Si marunong na tayo day dinanang gapo iti sakit a cancer, Lola. Kit ad-adan ti rigat tayo. Nga nagbalinak nga working student kapilitan nga agtrabaho ag suportarak ti bagik. Kayat ko ti makapagturpos. Nga sinirek ko ti amin na klase ti pagtrabahuan. Agbiag tayo laeng ken makapagturpusak laeng, Lola. Apahok. Nga nagturpusak. Naadaanak matitinatalgad nga trabaho. Nagayatak itinamin doon nga gundaway, Lola. Amuyo dayta. Ay, Apok ay niya. Ngiman niya tinaramid na kaya nga babae kanyak, Lola. Ay, alaws to na nga ro din ah. Ipasnik tan timangan. Ay, hapo ay barok. Ay, di kitaman nga ming babaen. Ti pagparpariko tamon. Intun ka anong iti pagpatinggaan ti panubok kanyak, Lola. Ay, saan na ka nga ikan ti Diyos ti panubok no di mo kabailan barok. Kat masupapakan ba titonggal panagan anos mo? Saan ka di? Lula, kas itiin pa ay naking ka nga napintas nga trabaho. Kat no maipanggap ken ayat, dumting tumitlat ta ti babae nga naikaraya para king kabarok. Apok, urayim laing ah. Ituloy mo laing ti panagan anos mo. Saan ka nga mapukawan ni tinamnama? Saan kid di nga dati agbarbartek ti aramidang lata? Shout out ka naman kini Iris Kedeng dita pagod po di Ilocos Norte. Aga po kini Narish de la Cruz. Hello po kini Kalia Lily. Ken shout out ka digiti nag-react dati agprotesta gapo ka dati imbaga ni sender nga agpapada amin nga babae nga ulbod. Ken alilaw kano ya. Saan kano amin? Napuntaam kano lang dati ulbod ken alilaw. Ayan, Rosel Pader, happy watching baking ka. Ate Lilibet Kabugon. Kenny Charleston Pinto Flores from Maui, Hawaii. Oh. Pare. Sana mabalin nga saan ka nga sumurot kanya. Kalpasan ti opisina tayo, kalpasan trabaho tayo.
Agberde dito ka opisinahan tayo. Liwatak pala ti uminom iti arak, parang saryo. Ay, uri no agpulutan kalatan Kat paboritong pa, hindi kiti pulutan. Oh, manmano kang makaraman, di kiti exotic. Umayak ang magpulutan na klaeng. Ngimjak uminom. Ay, alakit araglado Basta umay kalakit di. Kat agparparik na kanyak parang Randy. Ha? Anya ti agparparik na keng ka parang saryo. Marikrik nak. Nga iti dahito nga papanantay nga party. Dito'y mo nga masarakan ti babae nga naikarya para keng ka. Pare. Saan ko la kayat pa'y parang saryo? Anya? Saan mo nga sa Wendeta, Randy? Laglagi pa pare. Nga ti agbilang kat kaadwan na nga agpatingga iti talo. Oh, kat namin dua ka lang nga napaay. Kin basta tong palem dagiti balakad cooking ka. Oh, muho na mga dagos tapno agbalin nga kukwam dati babae nga mamamom. Anya ti kahit mo sa nga muhunan. Ay, kepoy kan tumon kami. Nung amin mariknam nga kursunada na katababain, kat, tirae madagos ina. Pare, anya, tirae? Kat ano ko muhunam nga ruden, tapno kabukbuko damon. Oh, awan tot maaramidan na. Mapalin mo to nga ikanlaysan. Tapno no saan na kanto nga isukat ti sa balin, pare. Narigat mo ta pare nun. Damo pa lang panagam ang mumi. Muhunakon. Ay, kasat panawin tatan pare. Iso siguro nga kanayon ka nga mapay kini ayat mas sobra siguro launay mo ti panang salsalimit mo ti babae isung maunaan da ka. Ha? Anyat kahit mo sa amin pare. Siguro agad siguro maupay di babaeng ka. Anya ko matpakaupayan na pare. Ay yapo. Di kiti babae tatang pare. Kaya da di kiti agresibo nga lalaki. Kasi magustuhan da Magustuhan da mo. Anyat kahit mo sa amin pare. Dagos mapasamak mi ti babae. Kit man kasta ti panawinitaan. Kit pagugustuhan ti babae dayta. Api ko mga saan. Oh, iso siguro nga di da ka kinayat. Di kiti mo nga babae ti biyak mo ta. Nakapoy ka. Baka iuray mo nga isudat mangibaga. Iuray mo nga isudat agawis ken ka. Saan mo ta pare? No ada special nga okasyon laing nga. Isumot lagaya ma pare. Deta siguro problema. Kahit mo sawain, sa mula sa gidin tanubyam, no ada special nga okasyon. Kasi nga agpaiso pare. Madi balbaliwam deta nga galat mo pare. Uray umuna nga aldaw pela nga mamamom, gen mariknam ta babae nga agkursunada, agayat king ka. Awisim nga dagos. I-hotel mo nga dagos. Anya? Hello, bagi ni GGG, ni Liver Asuncion. Ni Bencio Sabugo. Happy watching. Maribet Blancha II, ni kakaasin ni Evelyn Salmo Backlick Sol, Myla Singpet. Ken ni Perla Toralba Kada, happy watching. Agpaisuti ko na ni pareng saryo nga kaopisina akasin yung tayo ti dayta nga party nga inatendaran mi namamok ni Liza. Ni Liza nga maysa ka dagiti gayem dati kaopisinahan mi nga birthday. Ni Liza ket tubo iti Isabela. Nga gapgapo na laeng iti abroad. Ngem ada dagiti kabagyan da iti Bagyo nga nairana idi nga nakabakasyon ni Suna. Kasla love at first sight tinapasamak kasin yung nakapagpagkit dagiti perreng ko keng kuana. Nakapagpagkit met dagiti perreng na kanyak. Nakais-isem isuna, nakais-isem akmet keng kuana.
Kaslaadan nagkinaawatan dagiti nami, bayat nga agsasango kami. Iti sumagmamano nga oras laeng ket ditoy nga namamok ni Lisa. Ket dita naawis met latriknak nga uminom ti arak. Dito yan nga simken iti panunot ko dati singasing ni paring Saryo. Nga numariknak kano nga ti babae ket agayat kanyak, saan ko nga ibaybayag pay? Saan ko your uray nga adan to espesyal nga okasyon saan to adan mapasamak kada kami? Ket gapu iti torred ko nga naggapu iti ininom ko nga arak. Imbagak kinilisa nga itulod ko. Kapot adamot kotsek. Itulod ko iti pagigyanan na nga balay. Kati dita itulod ko kuman, bigla kami nga limmi ko. Bigla kami nga simrek iti maysa nga hotel. Huh? Hotel? Randy? Di mo ka di kayat? Angim saan ka kung mga dardarsudos, Randy? Ang mga nagbabawi kan tulaeng. Siyak ka di tagbabawin to. Di nakpay unayam amo, Randy. Damo pa'y laeng agkita takin agam amuta. Tapi ko mga agbabawi at to, alaman. Addaan na kami itinalid nga napalabas. Ken di mo pa'y amo di buo nga kinataok. Lisa, tinapudno nga ayat, kat awan pateg tinaglabas. Dahil ti pamatik, dahil ti prinsipyo. Kat ti agdama, ken di masakbayan, iso ti kapatgan para kanya. Kat si ti agdama, kat si kamit ti kahit ko nga, babae ti masakbayan. Ha? Di mo ka di kayat? Ulitik nga saludsutin ka. Di mo ka di kayat? Lisa? Jack, di ba ken nga? Adamit din panagayat ko king ka. No pay, apagbita pa lang nga nagamam mo, Randy. Oh, medlagayam. Kastamit ti marikrik na king ka, Lisa. Ket di kan to agbabawi. Ikarik king ka. Di kan to baybayan. Huh. So, shall we go? Oh, sige. Yes. Thank you. Saan kantog babawi ulitin king Kalisa? Saan kantog babawi? Di kanto baybayan. Ikariking ka. Dito yung nga nagbilibak. Iti kaopisinaak. Iti pagayam ko, gayam ko nga ni pareng Saryo. Tapod no ti kunana. Awan tot maaramidan tayo babain. Tiamog idi, agked-ked ni Liza. Siyempre, first day nga nagkita kami, nagamamu kami. No pa adan nagkinaawatan tirik nami. Angim, naalas na taakitan nga, iti damo nga aldaw, damo nga rabiing agamamu kami, agkita kami. Ipan ko adagos iti may isang hotel. Nga, di naman la panunutin, di naman la pinanunot nga, gun dawayak lahing isuna. Nga ti amo kidi kuwakit, di panagrik na ti babae no kasi ti mapasama kit kas lang awan ti respeto, ti lalaki, ti kinababae da. Angim saan gayam. Takinayat na met, imanugot met. Kaya di tada kami ni ti uneg ti siled. Kunak manen, no saanak siguro nga iminom iti arak, awan ti tured ko akastoy. Ngayon gaputa adda iti impluensya ti arak wenno tinasanger kanyak. Dituyen kasinyong nga impeksak ti marikriknak nga ayat para kay ni Lisa. Namin pinsan nga nalipatak tinaglabas ko. Namin pinsan nga nalipatak dagiti nakapaay ko iti ayat.
Ket idita makita konti pakabuklan ni Lisa. Wow! Jack Pulos agbabawi ko na. Gaputa nakakinkinis ti kudil na nga nakapurpuraw, nakasilsileng. Maibagay kanyak, gaputa na po daw akmet. Nupay ko nakitay, nga manmanulaeng ti experience ko. Gaputa ka dagiti naglabas sa babae ti biyag ko ket sala da mapasamak mi no adda okasyon, when adda special nga okasyon kas ko ma birthday, anniversary, when anyaman. Ang sa anak matapaatiw tilaing nga mang romance sa iti babae. Aglalo kini Lisa nga nakakinkinis ti kudil na. Nakapudpudaw. Nagmayat nga agkan, dagiti na dumaduma nga paset ti bagina. Saan lang nga dagiti bibig na, ti inagkak, iti nakapapaot. No di kat inagkakpay, ti tengyad na, ti abaga na, ti barukong na. Mariknak met ti panang pungot-pungot kanyak ni Lisa, bayat nga agay ayam, dagiti bibig ken dilak. Kada dagiti duwa nga mansanas na. Naglamuyot. Naglinis nga talaga ti kudkudil na nga nakapudpudaw. Nagmayat nga agkan. Sarunok met nga nagkan. Tipusig na. Api mababaak pa'y kasinyo. Ket bayat nga agpapababaak. Agluklukat met te ruangan ni ayat. Aging nga nakadanon, dagiti bibig ko, iti ruangan, ti kuweba, ti langit. Nakapudpudaw. Nagmaris rosas, dati ruangan ni ayat. Nagmayat nga agkaagkan. Amin nga selang na nakapudpudaw. Kumbaga iti manok ket white leghorn. Nakalinlinis. Awan na pulos ti dot na. Awan ti buok na. Nakagalgalis. Nagmayat ti anayas. Dagiti bibig ken dilak. Gadgabo ti ginapudaw na kasinyong. Saan lang ay tinagbaitan ti lupuna, tinagpatinggaak. Pimababaak pa'y, kaya tinagkak, dagiti lupuna, dagiti gurong na, agingga, kadagiti saka na. Nakapudpudaw nga talaga. Kaya di tapim mga tuak manen, sininyasan na. Nga iso kanumet. Bueno, iso kanumet timang ruman sa kanya. Siyak mo't paatiw No kasanot kapudaw na kat kasi ti kapudaw ko kasi nyo. Igurota. Nakinis. Napudaw kami. Nakinis ti kudil mi. Nagparik na kanyak idi nga no anyat inaramid ko keng kuana kat isumit ti aramidin na kanyak. Kapimayso kasi nyo. Nakalpasan nga naging nagik manin dagiti bibig mi. Inagkan na met titenged ko. Inagkan na pa iti barukong ko. Saan ka malugi ko na? Gaputan no kasanot kakinis ti kudil mo. No kasanot kapudaw mo. Kastamit kanyak.
Kasta unay met ti panang namnam na bayat nga agkan na ti daduma-duma nga paset ti bagi. Nalaing met ni Liza. Mailasin nga adan padas na. Wenno adot padas na. Ang imaawan ti pateg ti naglabas kanya. Ure man kedi adan anak na. Ure man kedi ado nga lalaking ti naglabas ken kuana. Kasti kunak tinapateg kanya ket ti agdama ken ti masakbayan. Panunuteklatan nga siyak ti kagagasatan nga lalaki. Ta siyak to ti pagtungpalan ni Liza. Nga digiti imun una nga lalaki nga nagdalan ken kuana ket malas da. Malas da. Ta saan da nga nagtungpal ken ni Liza. Tikat laingnan nga mga ayam tinapudaw nga armas ko. Na tinapudaw nga batutak kasinyong. Tas lamang mga ni Tirabanos. Tikat laingnan nga mangisubo Tirabanos ko. Inatipak met laing isuna di tamariknak nga mga dandani ako naglipas. Ket dituyen nga nagidamanen ni Liza sa ako rin nabawan. Ket namimpinsanen nga nagtipon dagiti na bara nga bagimi. Swak na swak. Saanin nga virgin, pudno ti atap ko. Tay di serrek ko, ket nakagalgalis, nga nagalis to nga simrek ti Rabanus ko. Nupay kasta, awan ti problema kanyak, uri no saan nga siyak ti umuna nga lalaki nga makatagik ko keng kuana. Uri no saan nga siyak ti umuna nga lalaki, itibiyag na. Tapara kanya ket awan pateg tinaglabas. Tinapateg ket ti agdamaken ti masakbayan. Kunak sakbay nga pinanakpak ko ni Liza ket nagkariak manen ken kuana. Ulitek ti agkarikeng kalisa. Randy, kalpasan ti mapasamak ka data. Ikalay sa kanton. Saan ka to abaybayaan? Randy, agyaman ang tukas na Randy. Katsapay kong matatong palim to ti Karim. I love you, Lisa. I love you too, Randy. Randy, Lisa. Randy. Lisa. Randy. Lisa. Mapanin. Sige, hagit dandan. Hagit dandan. Mapaniti langit. Lisa. Randy. Agyaman ak launay king kalisa. Pinaragsak nak. Riniing mo ti dati nga matmaturog nga pusok. Kalsapay ko mata, itiag na nayon kat. Iti agdanayon kat. Ipateg na. Kas ti panang ipateg ko kayong kaitag na nayon. Angim, Randy. Dinakpay ko na yung amo.
Ah, ada ko mo kay, ada anak iti nalidim nga napalabas ko nakitay. Sakbay nga da napasamak ka data. Ket kung ipakaamo kay, saan nga napatig kanyak tinapalabas mo, Lisa? Sa amunas kin nga ibaga kanyak. No anya dagiti nga banag. Tauri mo siya. Ada anak met iti nalidim nga naglabas. Tinasisita. Ket ti agdama. Kaya hindi masakbayan. Ulitek. Urean niya. Ure adaan ka iti kalilideman na napalabas, Lisa. Awatin ka lata. Ipatag kan tulad ta. Dahil tamo tinasisita saan ka di. Agyaman agnukas ta, Randy. Jack pulos inik ka ni Lisa iti gundaway nga mangibagano anya tinalidem ka nung nga napalabas na kasinyong. Umanayan kanyak, ti pa nakaamok, nga nagtaod met iso na iti nakurapay a pamilya akas kanyak. Nga naglasat met kadagiti adu a panubok akas kanyak. Nga ni Lisa ket nabayag nga nagtrabaho di abroad. Napan nakigasang-gasat aging nga nagsabat ti dalan mi dito'y Baguio City. Ket isu nga talaga tinaikari nga agbalin nga asawak, ti agbalin nga ina dagiti anak ko. Gaputa iti ibagana nga addan agpitpitik iti saklot na kalpasan laeng tinasurok nga 2 bulan. Ingkasar ko adagos kasinyong. Malagip ko ti kuna ni pareng Saryo nga muhunak adagos. Kasta't inaramid ko saan kon nga imbaybayag ingkasar ko adagos nga ureno simple laeng ti seremonya, simple laeng nga reception. Pareng Randy, pareng Saryo. Napasamak yun, ti kunak idi. Kukuha mo ni Lisa. Gaputa idi palahin kat minuhunamon. Sakit itakit inkalay samon. Nga adda pa yun bunga dahi tangamuhon. Kastoy lagayam ti kinalisto na ya pare. No kung mga amin idi pa lang nga binalakadan nak. Nabayag ko mga, saan siguro nga naikari idi pare. Siguro naikari nga nga idim lang yung baga kanyak. Kat talaga nga ni Lisa ti naikari para kanyak pare. Gasta nga talaga pare. Alang nga ruti plano yon. Honeymoon. Saanin nga lasken nga umadayo kami pare. Bagyo mati ayan tayo. Nagadot mabalin nga pag-honeymoonan dito eh. Uy na pare. Allah. Imagining kayo pare. Anya ti kahit mo sa akin. Okay, imagining kayo. Ito nag-honeymoon kayo. Grabe pare. Naitsambam si ka. Anya tikit mo sa amin parang Saryo. Nakapudpo daw ti asawam ni. Nakapudpo daw ni Lisa. Kaskapu daw mo. Bagay ng bagay kaya nga talaga pare. Nakakinkinis ti kudil na. Uwin nga rod pare. Deta ti may isa nga nagusto king kuana. Ken talaga nga nasingpet isuna. Ken mariknak nga pudno ti panagayat na kanyak. Alaga ta pare. Naragsakak para ka. Congrats Kasapay ko matatuloy-tuloy na taragsak mon. Saan ka to nga gibarbasak ti bason tunggal aginumta. Saan to nga talagan pare. Gabuta panagrik-nak saan ako na mapaay kini ayat. Iso nga talaga ni Lisa pare. Sure na ako. Nag-honeymoon kami nga rod kasinyong. Saan lang nga na minsan nga rabi nga nag-honeymoon kami. Halos rin nabiin. Gabuta agasawa kami katagdenden na kami iti may sa abalay.
Nakaduami ni nanang, syempre. Nga tunggala dagundaway mi, kat agpapas kami. Tunggala dagundaway ko, kat sibugak. Deti bining in mulak keng kuana. Di makkel pa nga rod ti tiyan ni Liza. 5 months. Kat ore 5 months idin. Nadakkel ti tiyanan kat sige. Sibug lata. Sibug dito, sibug dita. Kumporme. Napadasak pa iti nagsibug iti unig ti kutse. Gaputa tinted mo tilugang ko. Edi ta mariknak. Makariknak kamit barak. Aglalo ko't nalamis iti bagyo. Masapol mit pagpabara. Adda kami, nakapark kami, iti may nga lugar nga awan unay taglabas sa tao. Adama naglabas, ang hindi na kami makita. Impalikod ko lang ti tugaw ko iti driver's side. Imbabak ti pantalon ko. Sanak tinugawan. Nakaragragsak kami ng agpadpada kay ni Lisa kasi niyong tawan met ti dimdimteng nga problema mi. Aw met ti dimdimteng nga parikot mi, wano panagapa mi. Talaga nga compatible kami kunada. Amin nga ugali mi, agtugma kunada, amin nga langami. Agpada kami pa nga napudaw. Sigurado nga. Nakagwapgwapo, wano nakapinpintas to, ti agbalin nga anak mi, kani Lisa. Hindi di may isang arabi, anay ko. Abay, nagkuti manin, ti anak ta. Nagkuti. Nagkuti ni Junior. Junior? Sigurado ka kading na lalaki? Agad Juniora, ano babae? Nakakutkuti nga talaga ti anak ta. Kas kinakutik idi as assembulen ta. Kas ta nga agpaiso, kas ta kanukit. Nung nakutita idi, wano nakutiti ama, nakutinto ka naman ti anak. Sakit ka na nga masibugan. Siguro nga nakakutkuti. Ay, talaga nga healthy when no mabisin man nga tan. Anya ko matkabisin na. Mawaw. Lisa. Sutil ka Siyak kumati magibagat kasta nga agsibugak. Si kape kitit magibagan nga sibugang ka. Sibugak dita baby ta. Si nanay naktumat namin. Randy, lakay. Alan, anay ko, apigkudal ka. Apigkudot ka nga ron. Alang aminin, sibugam ti anak tan, mabisin, painumenta. Sige. Sige nga ron. Gida ka ron din ta. Rabawanak. Madimatan nga siyak ti mga rabaw king ka. Dakkel ti tiyantan. Tiyan mon kunak kuma. Pati ti tiyan ko dumaktakkelin. Sige. Agdata ka nga ron din. Agdata ka Randy. Rabawang kan. Tapakanin ta. Painumentan ti anak ta. Naglabas pa'y dagiti aldaw, lawas, ken bulan, dimtengen ti panagpasngay ni Liza. Kaasi na po Diyos ket nakalasat dagiti agina. Healthy ti baby mi. Gasta unay ti ragsak ko, idi ta makita ko, ti putot ko. Gasta unay may ti ragsak ni Lola. Madama pala idi nga
agrek-recover when aday ti recovery room ni Lisa. Idita nakita mi kini Lola na ti makaayayo nga apo ko na. Apo ko na tuod. Ay na, makaayayo nga ubing. Kas najak pala pa mamati no maminsan Lola. Anya ko matidi mo patyen randi apok. Nga kalpasan ti nagsasaro no hindi nga panagsagabak Lola. Ket dimtengin ti supapak na. Nakaragragsakan. Naragsak kami Lola. Ayoko na da kayo kadilaing tinaragsak. Nang runa ta dimtingin ti apok iti tuod. Ay na makaayayo. Makita mi. Mulagat. Ang agore ka Lola. Api nga kasta ti kulay ti baby. Anya? Api nga kasta ti kulay na. Kasla limitem nga. Kagangaylaan Siyempre agad limitem at aggapo iti tiyan ni Lisa. Agbali ito matatakulay na. Una kat no napudaw pa ni Lisa. Agad namnamain mi nga napudaw mo ti anak mi Lola. Saan ka di? Ay hiwan Kasta nga talaga no kaya na. Saan nga gusto nga kulay na. Ito no mano nga aldaw. Palabsim ti mano nga aldaw. Inot ton nga makita yo ti gusto nga kulay ta apukok. Saan mo nga pakadanagan deta kulay na. Takasta nga talaga. No kaya na. Kaipas nga Lola. Sa bagay, karupurupak na agkakaagung kami. Isa tikunak. Karkarupam to dahita. Iso nga, ay na, saan mo pakadanagan ta kulay na, apo. Naglabas nga rod ti aldaw, lawas. Sinsintirek. Madi mo't lagbaliwen ti kulay ti anak mi. Nangisit met lata. Kasta nga talaga kung namulata ni Lola. Siguro epekto ti ada siguro epekto dati panakaipas ngay na. Basta tunggal agbalawak no apay nga kasi ti kulay ti kudil ti anak ko. Adda to latamat ibagan Lola. Kasi mas dawak napudaw mo't ni Lisa. Apay nga saan nga napudaw ti anak mi. Saan ko mo't mabalin nga ibaga nga saan ko abagi ta karup-rupak karbon kapik. Nabayat nga bumaybayag aglalo idita agdua bulanen ni baby mi nga di agbalo ti kulay na medyo agbalbalikasen ti rupa na nga kasi ti rupak idi ubingak idi maladagaak. Ay siyempre nagkikita ko ti pictures ko idi baby talaga kakaingas kami putot ko anim no apay nga saan nga napudaw nga kaskada kami. Pakadalagam ayan at kulay na. Di nasisita akit ne. Karuprupam. Guwapo dahito anak mo. Guwapo dahito junior mo. Ang kasanong rutin no saan itong agbali ti kulay na Lola. Babalawin dan. Agbalaw dan ton Ay na. Agbali tulat na dahita saan mo pakadalagan. Awan ti maisungbat kanyak ni Lola nga makalawlawag ti panunot ko. Mabainak ba't may ibaga kini Liza? Mabainak amang damag kingkwana. Tano'y sunagit kaslang di naman lang mapansin, di naman lang dilawan nga api nga kasi ti kulay na. Idinto nga napudaw kami nga agpadpada nga naganak kingkwana. Nga api nga siyaklaeng ti mas daaw. Idita 6 months ni baby, ni junior. Kaskas di met lata ti kulay na. Adayo nga amang iti kulay mi. Nga nung makitkitak ni Lisa, kasla awal laking kwana. Nga di naman ladamagin kanyak. No api nga kasi ti kulay na. Api nga kasi ti kudil na.
Aging nga na ito red ko metlaeng tinang saludsod king kwana. Liza, bakit? Yes, Randy. Awang ka di ti madlaw mo iti anak ta. Ha? Anya nga madlaw? Iti langana. Anya ko mat madlaw ko kit madlaw ko o karuprupam. Talaga carbon capim ni Junior. O kamatmatam. Kag-agong mo. Kabibibig mo. Pati lapayag, ti shape ti lapayag, pada kayo. Wen nga agpaiso. Guwapon to ti anak ta. Agim agure ka. Di mo ka ti madlaw? Ti anya? Nga, nangisit ti kudil na. Saan nga kas kadata? Nga, napudaw ti kudil ta. Ah, oh, aping nga nagsinay ka. Randy, nabayagin nga. Nabayagin nga kahit kung nga ipundungin ka, tinapalabas ko. Angin, dinakbat ikan ti gundaway ko. Anyo di kahit mo sa Lisa. Randy, no aping nga kas ti kulay ti anak ta. No aping nga saan nga napudaw nga kas kadata. May isa deta nga, paset tinaglabas ko nga. Kaya't kung ipundungin kang hindi nakbat inikan ti gundaway. Ha? Di mo kunain nga saan ko nga putot. Ni baby, ni Junior, saan man? Putot mo isuna, asin ako manghorti aking putot. Kat awang miti sa bali nga lalaki ti biyag ko, Randy. Oh, anya nga rod, ti kahit mo sawin. Mariribo ka na. Di ka maawatan, Lisa. Randy, us-usto ta kulay ti anak ta. Ha? Saan to ngagbaliwen, kasta? Saan to siguro? Taapay. Diyak pulos maawatan. Bayam ni palawag ko king ka, Randy. Nuputot ko. Nuputot ko nga talaga di maybe. Napudaw ko, makasi napudaw tanga dua. Angin, Randy. Siyak ti saan nga sustot kulay na. What? Anya? Ulitin man timbagam. Lisa. Saan nga sustot di kulay ko? What do you mean? Anyan kahit mo kasawin? Sa anak nga talaga nga napudaw, Randy. Pugutak, idi. Hanya. Oh, gare ka tayo pakita keng picture ko. Lisa. Oh, eto picture ko. 6 years ago, idi atake di Hong Kong. Ha, si kakadi nga agpaiso deto Api nga nagnisit ka dito. Gaputa dahi ta tiyo susto nga kulay ko, Randy. Ha? Api nga nga pimputaw ka. At idog na istorya. Basta, ado tinumtumar ko, ado ti intetek ko, ado ti nyap apply ko iti bagi tapno laeng pumudawag. Angim, api nga naskin nga agpapudaw ka, nalapsat ka matlat nga. Angim, dahil tati may isa pa nga nalidim nga napalabas ko. Gaputa ada idi lalaki nga ipatpateg ko ngim. Ipatpateg ko unay-unay ngim. Insukat na kiti napudaw nga babae. Nga dahil tati nagbalinin nga insecurity kiti bagi. Dahil tati rason no apin nga kagurgurag. Tikudil ko nga nangisit. Gaputa ti lalaki nga ipatpateg ko laon-unay kiti. Insukat na kiti babae nga nakapudpudaw. Iso nga nagpapudaw kami, kasta? Wen, iso nga pakawanin na nagulbudak king ka. Pakawanin na, Randy. Araw kuping ka man. Awan ti pagdanagam. Saan kang husgaan, Lisa? Inaramid mo laeng, ti amom nga nasayaan para king ka. Kasti kunak saan nga napateg tinaglabas mo. Ang impudnom ko makanyak iting nga sapsapa. Hindi nakmatinig kanti gundaway ko. Agipud do aking gagad. Kung kunamet kanya. Ay, sorry Oh, alakit ita. Ibagam amin-aminin. Sigurado ka? Uwin.
Ang baka agbaliw ka kanyak, saan? At least, napudno ka kanyak. At least, to amok, di kitin naglabas mo, saan ka mabigbigla kasi mabigla kitak ta anak ta. Nakapugpugot met, idin to nga nakapudpudaw ta. Tagayam ka dati ka nga pugot. Kaya't daklat ta, ori dati ak nga pugot. Nga saan nga susto at kulay ko. Kaya't kalat ta api ko ma, dahil taka di kulay mo, tinayat ko kat saan. Nangig ko di ngayong bagam, kini ni kumpadre Sario. Nga dahil ti kudil ko, kung kunak na dahi jay. Kung kunak lang. Talaga, tanggap na. Uri dati ak nga napugot. Uwen, tanggap ka. Uri man kidi isublim ti dati ak kulay mo. Ipatpatig ka lata. Ad-adda mo nga ipatig ka ata. Amok tinapalabas mo. Lisa, makatiman. Apay, ipasarunuan ikantat ading na. Kat no pugot to man ti ading na. Okay lang. Uri man kidi mano nga pugot ti anak ta. Alan na intan ta garamit ta man ti ubing. Awan ko mati problema mi kasin yung tainawat ko meti napalabas. Nalidem nga talaga. Napalabas. Nung nalidem ko talaga jak makita ti baby min. Nung nalidem ka jak amo ti ayan nan. Sa nga kas kada kami nga napupudaw nga ori na nasipnget ket. Narangrang ti kudil mi. Napugot nga talaga ni Junior. Ngem okay lang. Angem ti problema dagiti tao ti aglawlaw mi. Ada digiti may palpalapayag kanyak nga imarmaritas dak kano. Saan ko kano nga putot ti anak ko. Nga siguro ket karuprupak lang dati pudno nga amana. Kasano nga jak putot ket ni karuprupak. Baka karuprupam dati pudno nga amana ko nada. Dati pakiririyak mo ten. Pakiapaak mo ten. Pati di nasinged agayem ko nga ni pareng Sario ket saan nga tanga nasalisihan ka pareng anya ti kunam pareng Sario. Ano kiti syempre dimlata mapukaw mo ti panunutin ti tao nga anya nga saan mo nga putot kasi sa kitayam ti kulay di bibim may saka mat putot ko ni Junior inlawlawag ko king pare. Dati nga pugot ni Lisa. Nga isot imalaan ni Junior. Iso nga kasi ti kudil na. Baka no alilawin na ka. Saan pare? Ket kunam idi pare nga. Amin nga babae ket ulbud ket alilaw. Saan kunak met pare? Iso nga talnaam detan. Putot ko ni Junior. Ken awan ti sabali nga lalaki ni Lisa. Ado dagiti chismis nga foreigner kano, negro, wenno black nangisit ti aking putot ti anak ming angem uri ipa DNA test tayo kuna. Talaga ipa DNA test mi kumada itapkal mi ko matrupa kadagiti tao nga mangibagang nga saan ko aputot angem sayang laeng, gastos laeng. Saan kay baga ni Lola? Ay, bye-bye, amlatan, barog na panunutin ti tao. Tinasisita, amu tayo amin. Amu tayo. Nga, saan nga usto ti bagbagada. Agam ti problema ng Lola, into no danakim ti anak mi. Into no dumagdakkel ni Junior, takantsawan da. Tasabidungan dandot panunod na. Ay, niya ti kahit mo asawa kay ibagada nga saan nga siya tipod no adadi na. Iso nga saan kami agkakulay. Ay na, saan tumat siguro ang manlula. Magkita kat agbalinto dati nga problema. Problema to detoy. No adanton nakim ti ubing kat kankantsawan danto. Ngano kuma ada reunion tayo nga napupudaw. Isunto laeng tipugot kada tayo. Siya mo pa ila kapampanunutin dahita baraw. Unang imlula dapat sakbayan tay daytan. Dapat kat saan to nga dumteng ti panawin nga babalawin na pabasulin na kamton ni Junior.
No aping ka kasi ti kulay na. No aping ka kankantsawan da, ibulbuli da. No problem, am day ta ako agsurat ka iti kay problem of the day Ni kasi Yongyong. Why? Agit nalalaing dagiti viewers nga agbalakad. Ala, isurat mo. I-message mo ida. Tabaring may kandakat balakad. Day talaka dit problema. Uwin nga rod lula. Kaasin to ti anak mi. No kankantsawan dan to. No apay nga pugot isunay din to nga nagpupudaw mo dagiti naganak king kuana. Baka ibagadan to nga anak ti negro. Ay, sabi ko mata saan kaasim iti apok iti tuod no kasta. Isungar lula. Masapul nga mabalakada na. Oy, agsurat ka nga rodan akin ni Yongyong. Nang ti problema lula no agibasa day jay. Subsobraan na. Anyat kahit mo sawain. Dati panpanakpak no ka. Tiladang inaynayon na. Bye am latan Kuman ano maamuan da no kasano yung ngay nararamid kan sinipsibugan ni ti apok. Unang lula ang amumutan di kiti iguro. Lahi yung nga talaga. Tidadakil ti troso na. Alaw lula. Sige nga ro, iskurat ko kini yung lula. Tabaring no may kandag ti balakan. Kasi yung iyon na akong tiagyaman kadagiti makaited ti balakad kanya. Ada mangibaga nga. Kat no anya kanot tinumtumar ni Lisa tapno pumudaw agad ipatumar mimot kadeta anak mi kano. Ay naglukon. Nagyaman nagmet ken kakasin ti anos mo nga nung ornos ken nangidrama dati pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Nasapay kumagat adda na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Thank you met ken ka problem sender ti panangiburay mo dati pakasaritaan ti parikot mo iti biag. Ti nalidem nga napalabas ken nalidem nga bunga dayta nga napalabas. Ayan. Ket sapay kumata makaanay ito digiti balakan nga inkamangigan nga may basa nga agapo kadigiti viewers tayo nga nakangeg kadati nga surat mo. And thank you met kadigiti narway nga nagbuya almost 500 viewers tayo. Ken sapay kuma matulungan tayo ni sender babaen kadigiti balakad yo. Alright mga kasin, ada digiti imon una dito nga reaction, komento ken balakad digiti viewers tayo. Apo katawaan daw. Ulik ba? Ayun, ulik ba? Black is baluga. Naginawan na kanot paltat wenno birot ko na ni kasin Arnel. No kumangamin labanos napudaw kumamot ta anak yo. Nabigpig salad dara siguro ni Lisa ta dito ususto nga kulay ni Lisa ti natawid ti ubing nga kulay ti kudil na. Okay, dito digiti komenton ko na ni kakatawa daw din ni Marilyn Tamayo ko na at least sender at damat imalan na. Ayan. At least karuprupam. Saan kayo man nagkakulay? Karuprupam. Ang ti problema, into no, siyempre no ubing pa lang amin, data ubing. No ubing pa lang, alis to lang nga mapasaktan no mabulbuli makangkantsawan. Lalo na ti awang pinakim na. Baka di nanto pala maawatan. Ken baka ibain na di kulay na. Digiti problema digiti pagbugbog nga mga mapasamak to. So nga maawatan da ka, we feel you sender. Kasi ada digiti insecurities ti tao nga gaputa na pudaw ti kakadwana na pugot suna. Ay, kahit namot tin tagpapudaw. Adamet digiti daddo mga naganan kasla ko maday ti pasamak ni Lisa. Insukat da iti napudpudaw nagpapudaw met isunan. Ay, kastalat biya nga talaga. Ang ko naman di duma. Kaya da kanon ti kulay kayo manggi. Ti natural nga kulay. Kaysa dati napudaw unay.
Aha, Rins, masadaw ko na ti amok itayen ket adalauknan. Kunana ni Dang Belaras, saan mo nga naynayunan kasin saan mo nga minmot naynayunan kasi. Dati na udi nga nag umuwi hamuunay akasin, hamuunay sobraan je. Pag istorya man dati damo yo kun hamuunay nga na endet akasin. Pagpakaasi pa nga ang kuunay ka nga sobraan. Baka ket no maamwanda nga isuti nagsurat ket baka i-judge da kano. Baka imagine da kano isuna. Ni Julius Jacinto ko na sender at napasamak dito Amerika na iyanak da nga singin. Dayjay may isa nga ubing nangisit. Dayjay may isa puraw. What? Mabaling ka din agsugpon. Bueno, pugot kasla ko man dyan napasamak. No singin da ko matapos black and white DJ agsingin. Kaya nasawain DJ may isa kadigiti singin imalaki ni Igorot. Di Maysa nga napudaw. Di Maysa nga napugot, imalakit ina nga pugot kasyay. Sender, kasi no kwa. Mabaling nga di sumarunod tong anak yun napudaw. Tasikat imalaan na ti kudil. Ang may med kumano consistent. May med kumano anat kudil di Maysa, kudil mo di Maysa, papadat kudil da. Tapno no kasi no napudaw to di si marunong kun adantong gat ni sikat pud no nga putot ni tatang mo. DJ manong mo putot ti negro kun adanto. So dapat agpadadala ta nga pugot tapno consistent tapno mamati akon. Mamati akon ti kuna ni Randy. Nekit babae nga si marunong karupruba met latar Randy. Angin pugot met lata. Kita sa talaga nga dati nga pugot gayam ni Lisa. O kasya, consistent. Angim no na po daw to te sumaruno, ibaga danton isot pud no nga putot mo. Ado nga talaga parikot mo sender. Ay saan nga malpas ti parikot mo? Tunukan agapuko kanton ni Junior makaasawan to tipada na nga pugot. Angem into no pumutot, puraw to mo ti putot na. Agamalangan to na. Di ba? Apay puraw ti putot ko kit padata nga pugot ko nananto ka dati asawa na. Ay, Diyos ko aya. Rickson Ganaban panakpak pa more ni Arnel kunana padasem iuper tisuka bareng pumudaw. Awan ti maitulong dagiti Marites kuna ni Cesar Pablo Baclig ni Marilyn Molina, Black is handsome. Ayan. Ni Bencio Sabugo kunana sender adu ti kasta nga anak tay inaken ama napugot da ket ti anak da napudaw gaminta na ginawan na edad ti puraw. Ay, inaw mo data. Ni Edgy Ian kunana okay lang data sender narigrigat no nagtipon ti kulay yung agasawa deta anak yo kaslan to lang labangen na Dalmatian. Batik ko na maya. Uno nagtipon dati pudaw ken pugot. Baka labang to kano kas labaka nga labang no Dalmatian nga aso. Ti Madina no dati gudwa ta bagina pugot gudwa na puraw. Apo, di ba? Ay no siya sender kada agtakanak ko ng Louis Ben. Ayan, gatakit na naladaw ka ngamin kasi iso nga sa amo nga nang nagdibong istorya ya. Carmencita Martinez, sender ure nangisit, awan met problema basta awan sakit na. Black Beauty is the best. Kunamit ni Marilyn Tamayo, ni Arnel Sunido, kunana awan met makita nga problema. Dimpay kayat unique data anak mo. No need camouflaging numapan ag hunting narigat mapansin dagiti target. Tamok no compliment na tayo dito yung good gayam good advantage ka no numapan ag hunting ta camouflage ka no narigat nga makita mapansin dagiti target ka no ta kakulkulay na ka no dati puunti kayo no pag basketball ket din takaaduan nga nalalaing basketball ket black malay mo ala Michael Jordan di ba na?
Virgilio Perus, pa-DNA test mo latan sender no no dususo ka kuna na. Tapno maduktalam no putot mo saan. Nga mamati ni senderen nga putot na. Ang ti problema digiti tattao taglawlaw ken sigurado nga agka problema to ta anak da. Syempre kantsawan to digiti kay ayam na. Bagadan to nga ampon. Oh, di ba? Adun to ti psychological effect kada ti anak da. Kasi naidumduma, naisupsupadi ti kudil na. Kadagiti naganaking kuana. Ni kuna ni Kasin Arnel. Oh, may met kanu no nangisit taputot mo. Tadakkel to kano, ti mabagbagi na. Taka-adwan kanu nga nangisit, dadakkel ti mabagbagi na. Pera de los Buenos kuna mo. Randel Domingo, kuna na putot siguro. Puto siguro nanginawan ni bagat mo sender. Ngem insawsaw na ti dinardara. Puto agtaktaka agkat na puda. Puraw, napudaw ko maano puto. Tagayam ko't na isawsaw iti dinardaraan nga puto. Naginawan na siguro dati kahit nasawan kasleti naginawan na ket arat naganan. Basta nalipat ako. Ni Rickson kuna na sender addan kengka no anyat kapintasan nga ramidem no kayam nga tanggapen kas tunay nga amana tay junior mo nga negro. Hong Kong with love iti amana. Baka kano negro nga dadya Hong Kong ti amana. Nilyovi bagawisan dagyo kuna na kasta nga talaga sender nagsakit ti mapabasol ka nga dimet pudno. Ngem ti laing may bagak sender awatem nga si pupuso ken ipadyos mo ni Apo Dios di maturog. Amok trik nana ta naglabasak met dayta ta maimarmarites ka nga dimputot wenno anak ta anak mo. Nasakit angem ka maudyanan na rumwar to metlaeng ti pudpudno. Basta awan ti aramidem adakes. Yan, pudno launay dayta. Ta sa moment nga api nga panunutem ti pampanunutem isasaot sa bali nga tao. Oh. Ket adamot bukod da abiyag api nga biyang-biyangutan da ka. Awan lat maaramid da, awan maubrada. Ni Mel Valdez Pascual, kung na anyang amin tinagdumaan tinapugot ken kayo manggi. Saan na problema dayta basta na po daw pa nagpuspuson to ta anak yo o kalukwan dayta po daw. Importante na salunat. Ayan. Di problema na di to agbalin nga impact ka di ubing. Dayta panangkang kantsaw to, di pada ng ubing. Kasi di tayo maliklikan, dayta nga mapasamak to. Adon to di mangdam, unya pinapugot ka, ngimni papakin ni mamang mo kit na po daw. Randy Junior. Yakar mo. Baka mit no, ampun kalaeng Junior. Saan? Saan nga ampun? Papang ko talaga ni Randy. Mamang ko ni Lisa. Uwi na ngimni, nagpupudaw da ni. Napupudaw da papakin mamam, sika, pugot. Ay, pugot. Ampun. Junior, ampun. Amoy ti ubing alis to lang nga mapasaktan. Adan to psychological effect na nga bit nanto dayta. Iti panagdakkel na. Agdaan to ti insecurities mo. Baka ubing to pailaeng ket tetik ton ti glutathione. Baka ubing pailaeng ket agkudkujik ton. Baka ubing to pailaeng ket dinan to kayaten ti maininitan tad adda nga pumugot. Ay apo aya. Ni Huawei B Sabado ko na saan nga problema dayta sender effect. Ipakitam to jay picture ni baget mo tamamatin to ta anak mo. Ni Kasin Arnel ko na napay na may mayat dayta natangtangken langana no nangisit ure ipalag mo agmalmalem awan ngumisit kan kuanan padasem ipalag tanapu daw lumaad nukwa ko na supay adami dati maipalag ket adda nga pubintas ti kudil na sumileng nangisit
kasla tikudin lang tong ket chocolate. Ka nagimas nga kanon apo. Ni Nene Ann Muñoz kunana ay na. Ay na inayan adda igulot kagayamen sender. Damagem man ken bakit mo no anyat intumar na ditoy Hong Kong tagumatang nakto man met bareng pumudaw nakmet nukwak na. Diyak amo ado siguro produkto dito Hong Kong nga pagpapudaw. Ayan, happy watching Auntie Justina Ruiz, Kasinsinchita. Kunamay ni Rins Masadaw, relate na kasin. Naginawak idi ulot ikan dati anak ko. Idi ubing nagdakkel ti matana isuga po na nga makip apanak idi tauy uyawenda. Kabus kunada. Angem itan kasin guwapo. Isen kunto keng kakasin di picture na. Naginawan na kano ti ikan iso nga dakkel kan mulagat di anak na. Ni Ate Helen Lobendino ko na saan ko mga pagpagatasen ni bakit mo ijay barukong na tapno saan unay nga nangisit aya pagsabunen nyo ti kojik ken paggatasen nyo tapno pumudaw day ta anak yo awa met tinangisit unay nga Pinoy nga kayo manggilang met ngem no sobra nga nangisit nga kasla na siling ay ket putot nga talaga tinegro angem relax lang ta karpro pamet ako nam alaket paggamitin nyo met akating ijay makapapudaw kasta lang sender God bless ayan apo 1 year old pa lang paggatasin nyo ti nayunan nyo glutathione ti gatas na ya. Rickson Ganaban Magic Sarap Idol kasin kunana ni Jenna na Artemen akasin Arnel ni Liver agtakakan asender no labang ta anak yo. Ni Zipa kunana high tech met itan sender adot sabon nga pagpapudawen. Ni LJ de la Cruz Alfonso kasin agpareto kelatan wenno aglib in tigluta ag inject siguro. Baka putsintat na ginawa na kutsinta ko na baka kutsintat na ginawa na sa anga puto kuna ni John Paul Pascual ni Kalya Lili ko na namet ignorem lang dagita Marites Sender aya dakay ti makaammo ti amin tadakay ti naganak da maawatan to dagita anak yo no ipalawag yo to nan into no nan anayen tinakem da ni Jenna ko na dimet nagayayatan sender o padakkelem nga nasayat nga ubing ta anak yo. Ni Mami Teresita Cabanya Fuller ko na nakasta lang tibiyag tirabaw ni Apo Daga may kari tibiyag. Glenn Reyes Gubatan happy watching there in Nueva Ecija. Adula amin tagluta ko na ni Kasin Cesa. Ni Lizette anusam sender ta isot pinutot mo. Delia Mariano Gorgonio ayan ay i-reply mo ndolatan Kasin na late ka no. Ni Naris de la Cruz kuna namet awan ti problema dita sender tinapateg adda kayo nga mang depensa kadayta anak mo kadagiti manghusgan to kengkuana. Ni Zipa kunana ado klaset pagpapudawen sender kunana may mayat met tinatural nga kulay kunan Sesa. Ni Liver nagado nga rumor nga pagpapudaw dito Hong Kong. Oh, baka kayat yo aya o agorder kay lang ken Liver ta ipawitan na kayo. Ni Mami Teresita bayam dagita aguyaw kabsat gasat mo isumeti may kari nga kulay na. Palmolive la kanot sabon na natural jay pudaw na ni Kasin Cesa. Kasin Louis Buen apo dati man madama man luto nat abal-abalen no kasta nga ipakpakita na digiti abal-abal lang agruar mo digiti abal-abal mi ditarep ta. angim kuskosilapan dakbat no mangiruwarak ti no agluto akti abal-abal kuskosilapan dak tadi abal-abal sa ang kumot nga sidaan polotanak mat sigurado no agluto ak abal-abalan rumwar matan dati Hinebra San Miguelen ya.
Ni Clarita Manibog, kunana, kasin. Naginawak te anak ko ti kummo, tay, kummo, tay kapi, ti baybay. Kummo, kaya kas lukmo ko namin sa ito eh. Kummo, tay kapi, ti baybay, ita kano season, ti kasjay nga kapi, ket ngumisit jay bangir arupa na nukwa. Ususto ba data inaw-inaw? Kasi jak idi ko mamamatiag, idi ko hanga susto ko namat ti do doktor. Ngano anyat na ginawam isut langan to maalan to jay ubing. Oh. Kasi nung naginawam iti kapi ko dapat ko dasipit na kumamat. Yeah? Nunod dumakit jak mamati data inaw-inaw. Yeah. Jak mo, kiti expert no susto ba dito inaw-inaw. Jak mat sa anak pa da babae. Kasi sa kanugat na ginawan da kanya sardinas. Oh. Jak mo anyat connection ko sardinas, anak mat naalak ti sardinas ket naginawan da kanya kunan mami sardinas. Oh, siguro agad dito size can shape dito anak. Kasi sobramot ababamot unay din sardinas. Nung kalukmag na dito 5 Youngstown iso mabalin nga siya. Ngem jay kataya kaatidog na agad sambot ababamot unay dito sardinas Adape nga dito anak anak taganan. Dito kaatidog na siguro kaslete 555 nga dakkel aya. Kasano ngamin nga dida ka kusilapan ka sino 2 piraso lamot ngamin talot no ko. Ay di lang first day di jay. Idi first day nga nagruwarte abal-abal di kami ngamin napan nakaala at nagbiyahe kami na pan Bagyo. Angem syempre 2 days midjay ko na papaapalan dakton nagiti gagayem ko kasinsin ko lang. Iso nga kaday di nga rabi adadwa nga nayaw-awan nga abal-abal yan ti silaw mi. Sa nagtudo di kat awan tinapan nagala. Ay dakay man ti paapalak ko na. Napangko in loto ti kakaiso na nga duwa nga bukil nga abal-abal. Sa ko inikan ingisar ko iti nakadado nga bawang o saan ka pa at least naramanak ti abal-abal sakbay kami nagpabagyo. Di nagawid kami dito yan sa saruno mo ten di kinaadot abal-abal mo ten Alright mga kasin, thank you kadigiti amin nga nagbalakad. Ay adapi pakamakaw ni Ate Helen Lovendino ni sender kung na alaem data picture ti baget mo idi ubing negra iso lang ti sagot ti problema sender itong pam data ijay rupa ti chismo sa akin dagiti tumangluko kadita anak mo someday someday kung na iso nga ipakwadrom when ipa-frame mo tapno saan nga madadael tapno addan to ipakita yung ebidensya sender ni Arnel kung na amin nga putot ko siya amin tinaginawan ni bakit iso nga kasi amin lang nga daw gugwapo kada napipintas iti putot ni Kasin Arnel kaputa ni kano metlaeng Kasin Arnel tinaginawan ni bakit na kayang Kasin Arnel aginaw mo't ti lalaki di ba? Aginaw mo't ti lalaki jak amo digetid ni Andre ngamin idi siya tinaginaw idi jak amo babait na ginawag idi iso nga ni Andre kahit nagit babae kahit nagbaling nga babae uray ababan akasin nga kasla sardinas basta kasla sardinas mo ti kalukmig na wala alam nung netati dog nga nakutong ko na maya kasla ka madigiti inchik aya kasi da ati dog ngam na nakutong napipiya pa ati ababa basta nalukmig
tapno sumagirad nga talaga. Ayan. Alright mga kasin, thank you kadigiti balakad yo. Into no bigat, agkikita tayo tumanen Sabado. Ayan. Diti metlaeng Nemars Studio. Sa balin tumanen nga problema, tintay mangikan nga may basa ken may drama ket sabi ko ma. May kantay tumanen ti balakad. Nagyaman akmet kadigiti naruway nga sponsors mi nga tumultulong kada kami mangbibiyag tini Nemars Studio. Digiti Star Senders sponsors ti kang kanta kaya digiti mangmangten kada kami ti blessing, regalo, bonus, tupak ken anyaman na tulong. We love you all. Thank you very much. Kadigiti nagagaget nga gi-share rason no apeng adutay latang agkakaduag dadanggay. Thank you so much. Ken digiti kanayon agbalbalakad agkom-comment ken kanayon agbibuya. We love you all and thank you very much. Okay, kastaro din di pagpatinggan di programa tayo. Siyak ni Kasin yung nagserbi manen timon ti programa ket sabi ko ma tagtultuloy latta ti salon at tayo. Ket maipaayan da kay latta kanayon itiliwliwayo iti kasto nga oras. Aglalo kadigiti adda iti balasyo tao. Kumakata akon mga kasin. See you again tomorrow. Goodbye ken good night kadagiti maturugen.